nii, tere hommikut Ameerikast 3. reisipäeval. Meie puhkus saab läbi, me võtame suuna New Yorkist sihukesesse linna nagu Bloomstedsville, kus asub Malmarki kellatehas, kus on toodetud kõik Arsise käsikellad. Me lähme teeme väikese ekskursiooni Malmarkis. Saame sealt mõned laenukellad, sest kogu kola Eestist siia vedada oleks olnud lihtsalt üle mõistuse kallis. Ja õhtuks jõuame kuhugi. Kuhu me jõuame? Me jõuame ühte väikesesse linnakesse, kus me anname ka väikese soojenduskontserti. Kuhu me õhtuks jõuame? Kes ütleb, kuhu me õhtuks jõuame? Timoniumis, me jõuame õhtuks sihukesesse linna nagu Timonium. Me oleme New Yorgist 1,5 tunni kaugusel Pennsylvania osariigis, kus oli Plumsteadsville'is. Plumsteadsville. Ja me oleme jõudnud Malmarki tehasesse. Malmarki tehas asutati siis 1973. aastal ja selle asutajaks oli siis Jacob Malta. Ja minu meelest kõige fun factim asi üldse selle kohta on see, et ta töötas enne Schulmerich, siis tuli sealt ära ja siis tegi oma firmast, et ta mõtles, et ta on parem. Paremad kellad. Ta tegi paremad kellad. Schulmerich ja Malmark läksid tülli, kaks oli Schulmerich ja Jack Malta läksid tülli omavahel. Ja ta tuli ära ja tegi oma kellad, ta tegi paremini. Ja, et tal oli palju uuendusi, siis üks on oobertoonide vähendamine, siis see, et on need valged ja mustad käepidemed ja igal juhul arendas edasi seda. Sinna, kus nad praegu asuvad, seal Plumsteadsville'is, nad kolisid oma tehast 1985. aastal, sest et varasemad pinnad jäid lihtsalt neile kitsaks. Ja igal juhul on seal järjest kellamuusikat või kellatehnikat siis edasi arendanud nende chaimide loomisega. Need alumiiniumkellad on, ma saan aru, üsna uuenduslik nende poolt sisse toodud, aga ma usun, et täpsemalt me kõigest sellest kuuleme selle koha peal. Poole oma varustusest me saame siit koha pealt Ameerikast ja kohe me läheme selle auto peale ja poleks küll vaja üldse kelli kaasa võtta. Tegelikult ei ole üldsegi see asi nii lihtne ja roosiline, kui ta paistis. Mitmed kellad on katki, mitmed tuleb ära vahetada, ära parandada. Kellad sealt eraldi kastist välja, et need tulevad ja siis ma räägin G3 kuni B3. I slouch a lot. Okay, so this is our general machine shop, and we do basic general repairs. Chris right now is working on Simbo, you know, the Simbo rack. Yeah, that's what he's making right now. Does a great job, Chris. Wait till everyone's in here. So all these come from the foundry. These are finished, and these are not finished, but these are two handbells right here. So that's the manual. That does the inside. This one does the inside also. It's a little bigger. Yeah. Very old machine. Inside, see that? And then we do the inside. It's more manual, but it's nice smooth surface. It's a new machine that gets rotation. Yeah. It's for dogs. It's of a dog. Yeah. B8. B8 is it? Yeah. Number on here, 11. The first note's 11, the second note is 21.
So when you ring a bell, you hear the first note most of the time. So we tune for the main note and the fundamental, which is 21. And there's a certain gap there, 11 to 21, and you got to keep that gap in order for it to sound good. And that's why our bells are really good. You got that nice, when you ring it, you hear an overtone, a couple overtones. Yeah, much nicer. They recommend how many bells to produce A week or a day? day a week. Oh. Or a year. Around, It used to be 1,000 a week. At least 1,000 a week, way back in the 90s. But now it's, oh God, 80? Not that many. Because the sales have gone down. The 80s and 90s, everyone loved them. Now maybe it's picking back up with new, younger. So what do you do with it? So at the moment, I am voicing a refurbish set, and I will demonstrate using the C4. So the first thing that we do is I check the tuning, I check the C, and then I check the 12th above, so it's going to be a G. And what I'm looking for is for the scope to, let me put it on the right mode here. I'm looking for the scope to freeze. And I'm adjusting to get it to stop moving. There we go, that's pretty good. It's not a new bell, it's a set that already belongs to a customer. Okay, so once this one is set, then I move over here, I change to hard, and I listen for the G. You hear that? Overdone. That's right, that's the G. And I'm adjusting to make sure. So I keep ringing until it freezes as much as possible. Okay. And then, if necessary, I will revoice. Let's see which one needs. How you revoice it? The way that I revoice it is the casting is loose. You try to find a better place. And I will find a better place. Yeah, okay. Nope. That's better. Almost. Almost. Yeah. I will check it with the 5. That's pretty good. I'll try to find a better spot. You have a music major? Yes. For a refurb, that's a Yeah, pretty. it's okay. It's okay. It's a little bit low. A little bit. A little bit. Yeah. But that's basically what we do when we voice the set. Do you have any aluminums? We have aluminum. You got aluminum? Yeah. I like them shiny. Was that 8? ära maha mine. näed või? vaata, mis see teeb, eks näed. ta on nii hõuke, noh. igal juhul tehas on väga hea, lõpeb ilusasti poega ja me kõik ostame nüüd oma kellaseti. nii, kõik tulevad, kotid kolisevad. tere tulemast Marylandi Timoniumi külasse. Me oleme jõudnud siis täna lausa läbi 3 osariigi, Pennsylvania, Delaware ja nüüd Marylandi. Marylandis on päris soe ilm, et väljas on 36 kraadi sooja. Ja kohe hakkame siis enda varustust, mis me Malmarkist kaasa saime lahti pakkima.
kirikust tuleb külmak. Kuidas meil läks? Ma ütlen, et suht asjad. Pole hullu midagi. Kuidas meil läks? Hästi! Oli ka ilusaid hetki. Oli ka tõesti helgevaid. My phone and just send it to Ivor. So Ivor, I have to tell you that since you guys were here in 2014... Et selline vastuvõtt siis on meil peale kontserti lookas lauaga, kodus tehtud kirsipirukas, sidruniküpsised. Kõige panemad küpsid. Miks meil Eestis ei ole siukest vastuvõttu? Meil on 8 erinevat juusti ja kräkkereid. Imeline. Ainult punavein on, tooga see Ja veini oleks küll vaja. pühapäeva vein ka. Kus su šabliinid on? Me oleme 4. reisipäeval USA-s. Me oleme Baltimore'i lähistel Cathedral of Incarnation, väga vanas kirikuhoones. Aastast 1885 räägitakse see kõrval. Meile pakuti just väike hommikusöök siin meie host family'te poolt, et me elasime siis ööd täna peredes, kus oli täitsa meeldiv, palju parem kui hotellis. Nüüd on meil väike ekskursioon siin kirikus ja me stardime Washingtoni poole, kus meil on väga kiire. Me ei ole üldse mittegi parkinud ennast Valge Maja ette, sest kesklinni on siit autoga 2 tundi. Oli 2 tundi, jah? Oli 2 tundi, jah? Või 3. Me läheme rongi peale ja me sõidame siit metrooga siis kohe otse objektile. Meil on ülivähe aega, mingi 30 minutit oli või? Oli meil 30 minutit seal. Ja meil on 30 minutit Washingtoniga tutvumiseks, et teeme kiiresti. Oleme teel Washington DC-sse, mitte tasegi Washingtoni osariigiga, mis asub kuski. Yes, täpselt. See asub läänerannikul, kõige põhjapoolsem osariik seal. Aga Washington DC ei olegi ühegi osariigi osa, ta ei ole kõik see osariik, vaid ta on föderaalpiirkond, Federal District. Ja see DC seal nime lõpus tähendab District of Columbia. Washington nimeosana on saanud nime siis George Washingtoni järgi, kes otsustas selle linna siia rajada pealinnaks. Ja District of Columbia tähendab siis, see Columbia on USA riigi nagu naiselik kehastus. Emamaa nii-öelda, siis on see Columbia nimeline. Ja sellepärast see Columbia. Linna rajamine otsustati 1790. aastal. Valmis sai 1800
ja linna arhitekt oli Pierre Delfont. Ta oli prantslane ja sellepärast see linn näeb välja selline euroopalik võrreldes teiste osariikide linnadega. Kusjuures Washington ise oli ainukene president, kes kunagi ei elanud Valges majas, kuna see maja ei olnud veel valmis tol ajal. Ülejäänud kõik on siis Valges majas elanud. Üks huvitav fakt veel on see, et on keelatud kõrghooned, et ükski hoone ei tohi olla kõrgem kui Washingtoni monument, mis on siis 130 jalga, et 40 meetrit, see on umbes 12 korrust. Ja sellepärast see linnapilt on isegi palju madalam, nagu muidu kuulpas ta välja siin majade vahelt, on ju. Riigiasutuse, ehk siis senat, Kapitoolium ja esindajate koda on omavahel ühendatud maa-aluse nagu metroovõrgustikuga, mis ei ole siis nagu avalikult kasutatav, vaid ongi mõeldud nendele ametnikele, kes selles hoonetes töötavad, eks nad ei pea mööda tänava minema, vaid saavad siis sealt maa alt selliste väikeste metroovagunitega sõita ühest hoonest teise. Kui vanasti on nagu olnud siin võrdlemisi lihtne see ligipääs sellele Valge Maja esisele, siis praegu kõige lähem koht, kus me saame üldse Valge Maja peale vaadata, on kvartal eemal aia tagant. Kõrged mustad väravad on ees ja ainult lubadega inimesed siis saavad sisse presidendi otsesel käsul. Ja nähtub, et ka kvartali eemalt ei saa päris nagu vaadet Valgele Majale. Et juures olevalt pildilt te näete, siin on 2,5 meetri kõrgune tara on ees ja Valge Maja on siis seal tara taga, teisel pool parki. Nii, ja siin on ametlik Valge Maja pildistamise nurk. Üle keti tuli ronida, läbi mulla tuli kõndida. Ja me oleme jõudnud Valge Maja ette. Me tuleme 4 aasta pärast tagasi, siis näeb paremini seda Valget Maja. Enne pole mõtet tulla. Valgest Majast siis mõne sammu kaugusel paikneb Washingtoni keskne pargiala. Ühes otsas Kapitooliumi mäega ja teises otsas Lincolni memoriaaliga moodustab sellise pika, päris õige mitu kilomeetrit pikka parkide süsteemi. Me jõudnud siis pargiala Washington Malli otsa välja. Selja taha kaugele jääb Kapitooliumi mägi ja praegu viimaseks katsumuseks siin tulikuuma päikese all on trepid, mis viivad Abraham Lincolni palge ette. Keegi räägib meile paar sõnaga siis meie ees olevast Abrahamist. Taisi. Abraham Lincoln oli Ameerika Ühendriikide 16. president. Tema juhtis siis Ameerika Ühendriigid läbi kodusõja, ühendas põhja ja lõuna ja talle siis omistatakse ka siis orjuse lõpetamist Ameerika Ühendriikides. Ja oli 2 ametiaega president. Eksisteerib ka selline film nagu Abraham Lincoln Vampire Hunter. Tegemist on erakordselt halva filmiga, see on üks väheseid, mille ma olen pooleli jätnud. Temast on üks hea film ka ju? Jah, ma arvasin, et sama film tuleb. Ai, jumal küll. Kui tahta mitmekesi siin rattaga sõita, siis on ikka komplitseeritud see lugu. Ei ole saadaval ühes kohas, ei ole saadaval teises kohas. Üks on võtnud juba pool tundi sõidab, teine ikka otsib.
kohe leiame kõigile rattaid ja siis me kihutame Kapitooliumi, sest meil on jäänud järgi veel 5 minutit siin linnas veeta, siis me peame lahkuma. Jõuame kõik ära vaadata. Me oleme Pittsburghi lähedal Washingtonist 4 sõidutunni kaugusel ja nüüd siis Pennsylvania osariigis. Me oleme kohalikus sellises jälle religioosses asutuses. Pealkiri on seal Kardinal DiNardo keskus. Meid ootab ees siin jälle kodu valmistatud väike lõunake ja siis kontsert selles kajavas saalis. Kas keegi on närvis ka? Ei ole. Kas me ütleme Oot, peame. Pittsburgh. See vlog ei tohi Pittsburgh, jah. 3 ja Pittsburgh! Mis on need vahetud emotsioonid siis kontserdi järel? Läks hästi, oli ka helge veel Eesti publik ei saa kunagi nii tasemel nagu on Suusamaare. Ma ütlen, et omades nüüd võrdlusmomenti toidumürgistusega ja toidumürgistuseta kontserdile, siis ma ütlen, et see teine on ikka parem. Ja asjad kokku ja minekit. Noh, push. I'll stop now. Need lahtised tšailid.